Hwnkhe phaidi chwng surinai, chengnani swkang ang surinai. Swngcharno swnamnai bebakni nokphang, o jorao nono haino hai hambai ma rwo Apha. Nini hamjakma bai, nini chubachu bai chwng tabuk jora nono lobwi tongwi mankho, haini bai Kaitor nono hambai. Swngchar gwnangwi naisik naikha hwnkhe belai kheno uru muru, belai kheno kirima swngsa mohai wngwi tongo tabuk. Baksa ba corona virus bai manjagwi amang chimang, baksa ba ma chaya ma nungyani amang chimang podre pod omo hai chwng nugwi tongo Kaitor. Omono chwng nahok kha hwnkhe nini kokno chwng muitu mano, nwng phainani hwnkha hwnkhe omo hai bebak wngnai, podre pod jwngjal, podre pod ma chaya ma nungya, biyara siyara sokphainai hwnmani chwng nugwi tongo chini mokol baithang. Haini bai Kaitor chwngno chubadi, jate chwng teibo nini thani bwkha rwui, nono suriui je chini jaiti gusti nono sini yakho tongmarokno chwng nini thani tubumani bagwi Kaitor nwng chubadi. Masuri Kaitor chini dophani bagwi nwng chini dophano chubadi, kok sadi, borokni bwkhao jate nono bwskango rwui bebak ungkulok khibiui nini thani phaimanani bagwi Apha. Tei masuri sano Kaitor, chini chwng nini kokthai nailai thani bo nwng chwngno chubadi, nwng bujinani phan rwdi. Kaitor haino hai nini thani chwng chukya twtwi nini thani phaio, Kaitor nwng chubadi. Bebak no nini thani yapharwi Bugra Jisuni mung bai se Apha Kaitorni thani suri sano. Amen. Hwnkhe phaidi, tini ni jorao chwng haino hai Kaitorni kokno khwnalainani jora manphikha, haini bai Kaitorno chwng belai kheno hambai. Hwnkhe ang haino hai je nai tongnai ba khwnai tongnairokno ani khajani takhuk bukhukrokno ang ani khakchangma teibo ani hamjakma yapharo. Hwnkhe chwng ang tini salainani muchukmani khe achai kwtal wngmani pore ba Kaitorno manmani pore ba mwthangjakmani pore chwng mwthangjakmani yagulo chwng bahai khe chini Christian jibono chwng tongnani nang, omo belai kheno important. Bagwi chwng phaidi uansuk laiano achai kwtal wngmani pore ba mwthangjakmani pore chwng bahai khe chini Christian jibono tongwi thangnani nang Bible ni mote bono twi chwng uansuk lainai. Hwnkhe thanglainai Lobmung 116, Psalm number 116, 8 ni simi 13 jora. Psalm number 116, verse 8 to 13. 116, Psalm number 116, 8 ni simi, verse 8 to 13. Let me read. Ang porinai. Tamni hwnba nwng ani pholano thwimani yakni, mokolno muktwini tei yakungno thutainaini yakni phiyok kha. Ang kwthangrokni ha-o Subraiyungni thani thang laisu khe tongnai. Ang belai khe digi sigi-o klai kha hwnwi saphuru phano ang poito khlaiwi tong kha. Ang bwkha udru mudru wngphuru bebak borokrokno tatal hwnwi sa kha. Subraiyung ano aswk kaham khlaimani ani ang bono tamono rwphinai? Ang mwthangna khurino romwi tisanai, Subraiyungni mungno ringnai. Tei bisa 13 no ang porinai. Ang mwthangma khurino romwi tisanai tei Subraiyungni mungno ringnai. Tei haino hai chwng omo twino chini uansuk lainai. Mwthangjakmani, mwthangjak kheno paikha, obo ya. Mwthangjakmani yagulo chwng bahai khe tongna nang, obo belai kheno important. Tamoni hwnba chwng mwthangjak kha maneno Kaitorni samung tangnani bagwi se, Kaitorni hano phuarnani bagwi se. Hinkhe jephru chwng mwthangjago, jephru chwng kwbwino sai manwi mwthangjago, ang waisa phuru sakha, bahai khe kwbwi poito phai, bahai khe mwthangjak. Mwthangjakmani yagulo chwng a mwthangjakmani salni simi, je dino nwng mwthangjago, je dino nwng achai kwtal wngo, aphuruni simi se nini Christian jibon suru. Kwbangma borok omo siya. Kwbangma borok hai hwnwi uansugo je ang girja thangkha, baptis nakha, hwnkhe ani Christian jibon chengkha hwnwi. No, Bible omo hai mungsa kwrwi. Bible o sao, nwng jephuru achai kwtal wngo, aphuru se nwng Kaitorni hani borok wngo. Kaitorni bwsa wngo, ba achai kwtal wngo, ba nini sumsok nakarjago, obo joto ekoi. Hwnkhe aphuru o a jorani simi se nini Christian life start, suru. Hwnkhe chwng a Christian jibono chwng tongna nangnai. Bible o sao, chwng Galatiano naini khe hwnkhe nuknai, je dino chwng kwbwino siwi Kaitorni khayokma teibo kwbwino siwi, a salni simino chini spiritual life chengo. Hai hinwi sao, je dino chwng achai kwtal wngo ba mwthangjago, a dino si chini spiritual life suru wngo. Khe achai kwtal wngnani bagwi twma wngna nang, ang age bo sakha, chwng Kaitorni khayokma ba kwbwino chwng khnana nang. Faith comes by hearing, hearing by the word of God. Khnama bai se poito phaio. Hwnkhe chwng kwbwino khnana nangnai. Hwnkhe ang waisa phuru bo sakha, kwbwino chwng khnana nangnai. Kaitorni khayokma o kwbwino khnana nangnai. Kwbangma tongo, Kaitorni, Subraini dagima bai ang phwrwng phaio, ba kwbangma Christian, kwbangma pastor, kwbangma missionary, omo hai false kwbangma tongo. Hai phano kwbwino chwng khnana nangnai, kwbwi je sinaini, je kwbwi khe Kaitor dagwi rohormani borokni hoite chwng khnana nangnai, hwnkhe se chwng achai kwtal wngo. Of course, kwbangma borok khnao, hai phano borok mwthangjakya. Tamani hwnmale borokni bwkha Kaitorni kokno yachakmani ready kwrwi. Haini bagwi borok khna phano khunju twi khnao, tei waisa khunju twi lai thango. Hwnkhe baksa ba head knowledge, baksa ba bokhorok, tma nai knowledge bango, gyan bango, hai phano bwkha o naiya. O aswk jorano pai paio, bwkha o sogwi ya. Hwnkhe bwkha bai nama bai se chwng mwthangjagwi mano. Chwng sio, nwng chwng Bible porela hwnkhe chwng kaham khe srai srai khe mano gospel ba kothoma kaham boro chengra. Jerusalem ni simi chengo, boni pore boro thangkha Macedonia thangkha, boni pore Rome o thangkha, boni pore swngchar gwnangwi pirjakha. Omo hai khe chwngno samungo sai khna rwo. Hwnkhe chwng nugo nugo Jerusalem ni simi chengmani, boni pore Macedonia thangkha, boni pore Rome o thangkha, boni pore swngchar gwnangwi sagrirok langwi pirwi kha. Hwnkhe tabuk pirjagwi no tongkho. Hwnkhe chwng bahai khe mwthangjak, chwng ang tiksa haini hai saphinai, Jisu Khristo chini sumsokno bebak nawi nakha. Haini bagwino bo o swngcharo phaio. Hwnkhe chini sumsokno bo bebak tlangwi, chini sumsok mane swngcharni bebak sumsokno tlangwi bo Calvary cross o thwikha. Hwnkhe bo twmaisa thwinani swkang tabuk le paisokha. Bo samung khaina phaimani o samungno pairwi rwkha. Bo swngcharo twmani bagwi phai, chwngno chuknohao tlangnani lama khlainani bagwi. Tabuk chini sumsokno twiwi bo Calvary cross o thwikha, tabuk chwngno sumsok free khai klangkha. Hwnkhe tabuk je o kokno poito khlainai, bo Kaitorni thani kiphilwi mano. Hwnkhe haini bagwi Bible o sao, "Repent and believe." Repent mane tamo? Ang sumsok, ani sumsokni bagwi ang norogo sokna tongmani, phiyaba Jisu Khristo ani bagwi Calvary cross o thwikha. Tabuk bono ang poito khlai kheno ang chuknoha soknai. Omo se mwthangjakmani. Khe chwng mwthangjaknani bagwi, poito thangnani bagwi puila swkang repent. Mane ang sumsok, ang morke o ani talikha, ang soknani lama wngkha morke. Obono at least chwng mane srai srai chwng sithai ba chini convince wngthai chini bwkhao o kok bai. Hwnkhe chwng Kaitorni thani bwkha koinene wngwi mano, hwnkhe Kaitor bwkha koinene rokno mwthango hwnwi Bible o sao, Psalm number 1, Psalm number 34 verse 18 o chwng nugo. Hwnkhe chwng jephuru bwkha koinene wngo, Kaitor chwngno mwthangnani phan rwo, chwng mane mwthangjaknani lama no sinani chwngno rwo, hwnkhe chwng mwthangjagwi mano. Hwnkhe Christian's life twma bo, twmano Christian life ho, bo kwbangma borok hwno Christian life, spiritual life, ba pholani jibon, ba atmik jibon hinwi hwno, obo twma bo. Christian's life mane, Christian's life mane no tei mungsa ya, chwng je manmani no chwng bono kiphilwi rwmani. Kaitor chini bagwi je khlaimani no chwng kiphilwi rwmani, bono Christian's life. Hwnkhe chwng je manmani no kiphilwi rwnani, khe kiphilwi rwnani bagwi puila swkang chwng twma wngna nang? Kaitorno kiphilwi rwnani bagwi chwng twma khlaina nang? Puila swkang chwng spiritually chwng tornani nango. Tabuk rwdi bwsa buma buphano rwnani muchungkha. Haiphano loge loge bwsa achaimani loge loge de rwma, buma buphano belai do rwdi, buma buphano belai hamjagwi ano bakha, ano achai rwkha, haini bagwi ang ani ama babani bagwi tabuk mungsa swk khainai. Bo 6 bosoro mungsa khaimaya, 7 bosoro bo mungsa khaimaya. Hai de. Twma wngna nangnai bo buma buphani bagwi mungsa swk khlainani, hwnkhe bo twma khlaina nangnai, bo puila swkang buma buphani bisingo tongwino, buma buphani kok nawino tornani nangnai. Bo buma buphani kok nawi tongwi, tamo ador jotno bisingtwi torwi, phwrwngjakmani bisingtwi torwi wngkha hwnkhe ulo bo buma buphani bagwi khlai mano. Chwrai phuru mungsa khlai maya. Thik no omo hai bo haino, omo haino chwng achai kwtal wngmani pore, mwthangjakmani pore chwng twma wngnai, chwng aphuru Khristian wngkha. O Khristian chwng spiritually tornani nangnai. Phola twi chwng kotor wngnani nangnai. Mane phola barinani, phola spiritually chwng tornani nangnai. Hwnkhe torkha hwnkhe se Kaitorni bagwi chwng samung khlai mano. Khe bonono chwng tini uansuk lainai, tei spiritually tornani bagwi ba phola twi tornani bagwi twma nang chwng mothao kwrwng tongnani nango. Wngya khe ba tabuk chwrairok kaham kwrwng khe tornani bagwi boro tongna nang nukhungo. Nukhungno karwi nukhung kwrwi hinkhe o chwrai kaham khe, mane socially ba omo hai, gyan, buddhi, omo hai khe bo tormaya wngnai. Mai machaya phano wngnai, somoyo charwnai kwrwi wngnai, guide khlainai kwrwi wngnai, podre pod wngnai, even tor phano se. Wngya khe ba chwrai nok nukhung, family kwrwi hinkhe bo thwi phano pai mano. Tamoni chwrai achai doro bo nije sungwi chamaya, nije omo khai chamaya. Hai re. Omo haino chwng bo haino, spiritually bo omo haino, achai kwtal wngmani pore motha bai kwrwng tongya ba phola bai chamung rojakya hwnkhe a borok, mane boni spiritual life komorwi thangnai. Spiritual life komorwi thangnai mane no bo torwi maya wngnai. Omo haino, chwng First Peter chapter 2 verse 2 o twma hino oro hai hinwi sao, ang porinai Kokborok bai. First Peter chapter 2 verse 2. Achai drop chwrai hai khe abuktwi kaham nungna naidi, Kaitorni aroni abuktwini kok se sao. Norok abono nungwi torwi logwi mwthangjagwi mano. Oro twmaisa achai drop chwrai hai khe abuktwi kaham nungna naidi, abuktwi kaham nungna naidi, achai drop chwrai hai khe. Na, medical science ni mote, jephru bwsa 6 mas wngo, borokni tamo nai abuktwini omo bo swlaijagwi thango. Hani bagwi nwng doctor rokno chwrai rokno twlang kha khe twmaisa, borok twmaisa, doctor twmaisa, 6 mas bumani abuktwi charwdi. 6 mas, jekho mane 6 mas. Tamoni hwnle o 6 mas o je nutrition mano, bumani rok je mano, abo belai kheno chwraini nango, hani bagwi. Hwnkhe oro twmaisa achai drop hai khe amani bumani abuktwi kaham nungna naidi hinwi sao. Hwnkhe omo twma, omo Kaitorni kokthai hinwi sao. Hwnkhe chwngbo omo haino achai drop chwrai. Twmang bo kuno samung tangnani naituk, chanani naituk. Mokol nukya phano haino chanani naituk. Omo haino chwngbo, achai kwtal wngkha hwnkhe chwng Kaitorni kokno chwng khwnanani ma naituknai, chanani ma naituknai. Hwnkhe chwng Kaitorni kok boro manthok, Kaitorni kok hwnkhe nukhungo mano. Hwnkhe pholani nukhung boro, obo wngkha mothao. Hwnkhe mothao kwrwng tongkha hwnkhe chwng chamung ma chanai, hwnkhe chwng tornai. Hwnkhe chwng Kaitorni bagwi, Kaitorni je manmani abono chwng ronani nainai, kiphilwi ronani nainai. Omono chini burden, achai kwtal wngmani pore chini torkha hwnkhe, spiritually torkha hwnkhe twma wng, chwng chini duty no sai mano, chini burden chwng phaio. Burden mane no ang je Kaitor ano romano ang bono ronani naiphinai. Obono Christian's life. So, chwng achai kwtal wngmani loge loge no, ba mwthangjakmani loge loge no, chwng Kaitorni ronai bwsago chwng bamjaknani, Kaitor bai chwng bamjagwi tongnani nangnai. Omo haino buma achai, chwrai achai kha kheno buma buphani yago bamjak, chwrai bamjago. Hwnkhe omo hai kheno chwngbo torna, bamjagwi no tornani nangnai. Chwrai bamjagwi torma hai, chwngbo omo hai kheno bamjagwi tornani nangnai. Jodi achai kwtal, nwng achai kwtal wngya hwnkhe, nwng buino bo chuba maya. Abono takni dino kwbangma nukjago, twma bo ang nugo je mungsa siya, nije se mungsa siya. Achai kwtal de wngkha, hwnkhe khe sido hinwi so. Hwnkhe haino girja thangwi tongo, hwnkhe buino kok pirnai, Kaitorni kothoma kaham pirnai hinwi thanglaio. Hwnkhe tabuk twma preaching hinwi kwbangma borok preaching, preaching, preaching wnglaio. Hai phano preaching ni meaning de buji. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe nwng achai kwtal wngya hwnkhe buino bo achai kwtal wng rwmaya. Je kwthwi borok buino muno mwthang mano. Nwng buino mwthangnani khe nwng nini kwthang wngna nangnani, nwng kwthang wngnani nangranai. Hwnkhe Bible o sao chwng jotono kwthwi. Adomni bisingtwi phaimani chwng jotono kwthwi. Kwthwi kheno chwng achaio, phola kwthwi khe. Hani bagwino Bible o sao achai phiya hwnkhe Kaitorni ha nugwi se maya. Hwnkhe chwng jotono achai phinai nangnai. Hai phano kwbangma borokno obono uansuk maya ba obono bujiya twma, ang baptis nakha kheno achai kwtal wngkha. Boro Bible o tong baptis nakha khe achai kwtal wng. Kaitorni kokthai bai chwng achai kwtal wngna nangnai. First Peter chapter 1 verse 23, kwbangma Bible verse sao, Bible o sao, chwng Kaitorni kokthai bai se achai phinai nangnai. Baptisma namai ba achai kwtal wngya, baptis nama bai nwng Khristan wngya. Abo religious Khristan wngwi mano, hai phano Kaitorni bwskango nwng kwthwi khono, nwng kwthang wngmaya, nini phola kwthwi khono. Omo hai khe chwngno Bible o sao. Hwnkhe chwng nugo, kana bai kana lama solai kha hwnkhe boro soknai, kwnwino hakoro plum. Omo haino kwbangma kana, nijeno kana hai phano buino lama sonani naio. Chwng puila swkang nini mokol phiyokjakna nangranai, nwng mokol nuknani nangranai. Omo chwng sithai. Hwnkhe achai kwtal wngkha hwnkhe chwng mokol phiyokjago, aboni yagulo chwng Kaitorno, Kaitorni jani je manmani bono chwng ronani muchungo ba ronani bwkhao phaio. Je borok achai kwtal wngjak, borokni bagwi Kaitorni samung tangjaknai tongo. Je borok achai kwtal wngya, kwthwi, hwnkhe bo twma sinai, hai de? Kwthwi borok samung tangmani de nang, samung tangjaknai de tong kwrwi, bo bahai khe sinai? Siya. Abo haino je spiritually kwthwi, ang Khristan hwnwi sanai kwbangma tongo, hai phano borok Kaitorni bagwi twma samung tangmaya, Kaitorni bagwi twmani uansuknani rwngya. Pastor rokni simi ya Kaitorni samung tangnai, je borok achai kwtal wngkha, jottoni borokno aboni samung tangnai tongo, samung tangna, samung tangjaknai tongo. Nukhungo jottoni bagwino samung tongo. Nukhungo buma buphani simi ya samung, jottonino samung tongo. Abo jottono saimano je chwrai torwrwk bo saimanrwk. Hoitoba nokhung twi kwrwi hinkhe chwrai chikon chuk rwngdi chasloksa, borok suduno sibo, o ama babu phaiya sani twi kwrwi, borok haba thangsani ang twi phano ma khogwinai, borokni samungno sio. Of course, chwrai chikon cheng khe to siya, omo haino motha obo haino nainidi kwbangma borok, I mean, achai kwtal Khristan hwnwi thang tongnairok borokni samung tongo bisi. Chini samung torwrwk, Chwng Khristan ler rwrwk, chini samung bang rwrwk, chini daitto bang rwrwk, omo hai wngkha. Hwnkhe kwbwi kwbwi achai kwtal wngkhe borokni samung tangjaknai tongo. Hai phano je borok Khristan hwnwi sao, hai phano achai kwtal kwbwi wngya khe borokni samung tangjaknai mungsa kwrwi. Hwnkhe chwng Kaitorni samung tangphuru, of course, chini thani omo hai jora sok phainai, kosto phano mawi mano, omo hai jora sok phainai, chwng bui bai hamya phano hwnjagwi mano, hai phano chwng Kaitorni samungno khaiwi bwkha tongthogo, je borok kwbwi khe achai kwtal wngjak. Bible o sao, tabuk chwng o swngcharo kosto wngmani abo swrapsani bagwi se, je Kaitor chwngno ronai abo bai suthai phano kwrwi hwnwi sa. Obono naharwino o chwng Kaitorni samung tangwi mano. Hwnkhe chwng achai kwtal wngmani pore ba mwthangjakmani pore bahai khe chwng tongthai ba bahai khe chwng chini o life no chwng bahai khe tongthai, chini Christian life. Ang haino hai verse 8 o pori phinai. Tamni hwnba nwng ani pholano thwimani yakni, mokolno muktwini tei yakungno thutainani yakni phiyokkha. Oro lobmung swinai hai hwnwi sao. Tamni hwnba nwng ani pholano thwimani yakni, mokolno muktwini, yakungno thuthainani yakni phiyokkha. Oro lobmung swinai hai hwnwi sao, ano nwng phola thwinani yakni phiyokkha. He has saved from the death and my eyes from the tears. Ani ang, mane, tamo nwng norogo thangla hwnkhe, morkeo thangla hwnkhe nwng nini sara jibon nini muktwi choroi thangnai. Hwnkhe aroni yakni nwng ano phiyokkha hwnwi o lobmung swinai sao. Oroni yakni nwng ano phiyokkha. Chwngbo omo haino wngna nango, Kaitor chwngno thwinani lamani phiyokkha. Actually, oro chwng nugo bo belai kheno bwkha baino Kaitorno hambai rwmani. Hwnkhe verse 12 o twmaisa, verse 12, Subraiyung ano aswk kaham khlaimani ang bono tamono rwphinai? Oro naidi, boni bwkhani tongthokmani, bo mwthangjakmani tongthokmani, bo phiyokjakmani tongthokmani chwng oro nugo verse 12 o twmaisa, "What shall I render to God for all the benefit towards me?" Ano aswk bo kaham khlaimani, Subraiyung ani bagwi aswk kaham khlaimani, ang bono twma rwphisinai, twma rwnai? That means, bo belai kheno tongthokjak. Hani bagwi bo Kaitorno rwnani tabuk naitugo. Kwbwi kwbwi khe achai kwtal wngjak, kwbwi kwbwi khe sumsokni yakni phiyokjak borok sai mannai. O borok kwbwi kwbwi kheno Kaitorno bwkha bai hambai rwui mano. Je borok naidi kokba, nwng kokba nono khoroksa nwng thwinani tongmani, hai phano khoroksa nono bahai khe bo nono phiyogwi, bo khe nono phiyoknani thangthani bo khe derai paikha, yakung phano bai paikha, ba thwi phano paikha, nwng o hai kharsusu hin nai de thangno. Nini bwkhao mungsa swk boni family ni bagwi khlainani nwng uansuknai, haiya de? Omono kwbwi khe hambai rwmani. Hwnkhe nwng omono chwng Jisu ani bagwi thwiya hwnkhe ang morke se soknai, chwng jotono sai mano, ani bagwi, haini bagwi ang puila sao repent. Je borok kwbwi kwbwi khe repent wngnai bo twma repent kwbwi kwbwi no siyawi repent wngmaya. Ang boro soknai abono siya hwnkhe chwng repent wngmaya. Ang papi, ang norogo soknai. Hwnkhe tabuk ang norogo soknani tongmani, ang morkeo thwiyani hor sajao sokjagwi tongmano se tabuk Subrai bo Calvary cross o kosto manwi thwiwi ang phiyokkha. Nwng bwkha bai hambai rwmani ya de? Oboisoi nwng bono nini bwkhao wngkha hwnkhe nwng Kaitorno hambai rwani, Kaitorno hambai rwani, Kaitorni bagwi twma khlaima nwng bono naituknai. Oro o Psalmist lobmung swinai hai hwnwi sao, "What shall I render? What shall I render to God for all the benefits towards me?" Kaitorno ang Subraiyungno twma rwsinai, ani bagwi bo aswk khlaimani no. Nwng jodi mwthangjakmani no kotor khe nai mankha hwnkhe, nwng Kaitorno rwnani naituknai. Hai phano nwng mwthangjakmani no nwng aswk important rwya, hwnkhe nwng mungsa khlai maya. Actually, mwthangjakmani nwng rang bai pai maya, nini mungsa bai nwng o mwthangjakmani no manwi maya, ekmatro Jisuni thwi simi se chwngno mwthangwi mano. Hwnkhe bono nwng torjak kha hwnkhe, nwng kwbwi kwbwi khe sikha hwnkhe, nwng o lobmung swinai haino nini bwkha bwngnai. Kaitorno nwng, Kaitorni bagwi, haini bagwino nwng nai naidi, agini lai thangjak kokrokno uansugwi naidi, motha chengphroni simi. Twma wngphai. Paul, bo saimama pore boni jibono rwkha, disciple rokbo boni jibono rwkha, kwbangma omo hai. Nwng bwswk borok bwtharjakha Jisuni bagwi, kothoma kahamni bagwi. Lord William Carey India o phaikha, kokthai pinani bagwi, oro thwikha, bongso thwikha, Adoniram Jadusang, bo, boni kok norok khnabai khana Adoniram Jadusang, bo Myanmar o 1 bosor jail o chojak. 1 bosor jail o chojakmani pore boni jail bo twi jephru phano yakung tola o twi wngjak. Hwnkhe chain yakungo chain rwjak. Hwnkhe bo 1 bosorni pore phiyokjakmani chain dak wngwi thangkha yakungo. Hwnkhe borok rok aphuru hwno, borok rok tabuk le o borok thangnai kha. Tamo le puila swkang o borok rokno spy sini hwno. Mane, omoni haya borok mungsa swk naiphinai, o desh no dongso khlainai, omo hai khe hwnwi uansuk bai. Hwnkhe omo hai kheno romwi chojak kha. Hwnkhe boni kok koisano naiya, Kaitorni kok pirwi bo. Hwnkhe 1 bosorni pore, aphuru bo thangya bo. Borok uansuk bai mane tabuk le mo thangnai khe aswk kosto mani. Hai phano thangya. Tamo khai bo Kaitorni kok teibo pirwi. Aphuru khe borok rok mungsa swk tongo omoni thani kwbwi hwnwi bui uansuknani chengkha, rongnani chengkha, nanani chengkha. Thik omo haino borokni mungsa swk khlainani uansugo. Omo haino je borok kwbwi kwbwi khe Kaitorni hamjakmano mano, Kaitorni hamjakmano sio bo Kaitorni bagwi khlainani lama naitugo. Raja David bo hai hwnwi sao, "Ang nono hamjagwi tong thangnai. Nwng no ani phan, ang nono hamjaknai, ang nono hamjagwi no thangnai," hwnwi David bo sao. Phaidi Lobmung 18 o nainai, Lobmung 18, 1 bai 2, ang porinai. Subraiyungno hambai rwdi, tamoni hwnba bo kaham, bini paiphlaiya hamjakma molbrumno tongphlainai, bini paiphlaiya hamjakma molbrumno tongphlaio, hwnwi Israilrok sathwng. Oro tamaisa, sorry, 118 ni se ang porigo, 18 ni se. 18. 18, chapter 18, verse 1 and 2. O Subraiyung ani phan, ang nono hamjago. Subraiyung ani holongthai, ani katima nok, ani mwthangnaisa, ani Kaitor, ani katijaknai, ani holongthai, ani phui, ani mwthangnai bokorong, ani nok kwrak. Tongmai David sa, Subraiyung ani phan, ang nono hamjago, ang nono hamjago. Hwnkhe Subraiyung ani holongthai, ani katima nok, ani mwthangnaisa. Nwng no ani mwthangnaisa, hai bagwi ang nono hamjago. Nwng ano mwthangnaisa. Hwnkhe chwng bo haino kwbwi kwbwino mwthangjakmani kokno kwbwi kwbwino bwkha hakha hwnkhe chwng Kaitorno hamjagwi mano. Chwng Jisu Khristono hamjagwi mano. Chwng boni samungno torjak kugwi mano. Tabuk nwng bon swbano torjak kuk? Nini samungno de torjak kuk, Kaitorni samungno de torjak kuk? Kwbangma borok Kaitorni samungno nijeni samungno wngya. Pastor rokni samung, evangelist rokni samung. Kaitorni samung ki pastor rokni samung simi de? Of course, pastor rok swkango tongna nangnai, borok wngkha guide khlainai, hai phano jottono ma khlainai, jottoni samungno omo. Ang tei phano sakha, nukhungo buma buphani samung simi ya. Nukhung wngkha je nukhungni borok jottonino samung khlaithai tongo. Wapi kaisa phano northai tongo, dogar phano phiyokthai tongo, twi phano khokthai tongo, mami phano sungthai tongo. Je borok nukhungo nukhungni samung, nukhungni samung mungsa nukjakya, o borok wngya khe ba mentally problem wngnai. Kotor wngwi sari mungsa samung khaimaya hwnkhe bo normal borok ya. Omo haino kwbwi kwbwi khe achai kwtal wngkha khe nwng spiritually torkha, spiritually torte torte nini samung kwbang nuknai nwng. Hwnkhe Kaitorni samungno nwng khlai nangnai. Hwnkhe David, chwng Raja David, bo kwbangma jorao no thwi mankha mang, mane bwtharjak kha mang. Hai phano Kaitorni khariyokma bai, Kaitorni chubachu bai bo, mane bo thwiliya. Hani bagwino bo Kaitorno belai kheno hambai boni bwkha bai. Bo realize wngkha de, ani phan bai ang aswk thangwi manya, tamo khe Kaitor chubama bai se ang tabuk jora kwthang tongo. Sol bai koibar bwtharjakni rwkphrejakha. Hai phano nwng nainai di, raja se bwtharna hwnwi rwkphrekha hwnkhe easily bwtharwi mano. Kaitor rokha khlaima bai bo thwiyawi yogo. Waisa chwng swmai kwchang rogo bo nugo je Hezekiah bo lumui de tongmani jorao. Bo twmai sakha, bo Kaitorno hambai ronani kok. Ang hamkha hwnkhe no Kaitorno hambai ronai. Omo hai boni kok samani tongmani. Mane bo surimani Kaitor ano hamrwjadi, Kaitorno sanmani. Hwnkhe hamkha, hai phano bo hambai roliya. Hambai ronani lerkha. Hwnkhe tama wng? Kaitor bono sason khlaikha. Omo haino jodi chwng kwbwi kwbwi khe mwthangjak borok rok Kaitorno hambai ronani lama siya hwnkhe Kaitor borokno khunju merwi phunuk phainai, nwng hambai rwani rwngya de hwnwi. Boni bwsa kwbwi kwbwi nwng wng tongkha hwnkhe. Hai phano je borok mwthangjak, musu mwthangjak ya kho hwnkhe borok mungsa borok bai lenden kwrwi Kaitor. Borok first puila wngkha mwthangjaknani nangrwnai. Chronicle, Second Chronicle thanglainai, Second Chronicle. Second Chronicle. Abo bosong wngnai, Kokborok bai hwnkhe chapter 32, verse 24 by 25. Ang porinai 24 by 25. Hezekiah lummani tei kung chukmani. Aphuruni jorao Hezekiah lumui thwina nai khe bo Subraiyungni thani suri san kha. Tei Subraiyung bini surimano khnaui bono kaisa mari phunuk kha. Phiya ba Hezekia bo khairokjakmani se belai khe kung chuk kha. Aboni bagwi Subraiyungni jolima bini sakao tei Juda bai Jerusalemni sakao klai kha. Nukha aro Hezekia tamo wngkha, bo surimani lumui tongphuru hamrwjak kha, hai phano kung chugwi thangkha. Mane kung chuk kha mane tamo bo, bo Kaitorno pogwi thangkha. Thik no omo hai no kwbangma borok achai kwtal, mane mwthangjakmani pore Kaitorni bagwi khainani uansuk ya, mane nwng Kaitorno hambai rwya. Kaitorni samungno nwng torjak ya. Kaitorno je khlaimani bono nwng mane torjak ya. Nini sak sak hamo, bithi bai hamo, hai hamo hwnwi nwng pai pai. Omo haino hambai rwya maneno nwng Kaitor nini nono je protection rwi tongmani, nono nini thani khlai tongmani, nono mwthangmani bono nwng mane samung nangjakya ba mokol rwya. Omo hai wngo. Hwnkhe chwng kwbwi kwbwi no mwthangjak kha hwnkhe chwng hambai rwnani chini thani phaio. Tamoni hwnmale chwng sio ani phan bai ang mwthangjak maya. Kaitor mwthangma bai se ang mwthangjagwi mano. Kaitorni phan bai se ang mwthangjagwi mano. Je oro mwthangjak, bo chwngno mwthangmani abo haino ereng ereng ya, Calvary cross o bo thwinani nangkha. Hingkhe obono chwng uansuk kha hwnkhe chwng hambai rwui se hambai rwi kul paiya. Chwng no Kaitorno chwng bahai khe chwng Kaitorno hamjak man. Kaitor chwngno puila hamjakma bai se chwng bono hamjagwi mano. Hingkhe nwng hambai rwi maya mane nwng boni hamari mwchang manya kho, haini bagwi nwng bono hambai rwi maya. Bible o sao, 1 John chapter 4 verse 19 o sao, puila swkang bo chwngno hamjago. Boni hamjakma chwng mankhe se bono hamjak mano. Bwrwi buchikha? Chwng boni hamjakmung manya khe chwng bono kebo hamjagwi maya. Boni hamjakmung mannai rok bono hamjagwi mano. Nirok, okay, chwng thangni 1 John chapter 4 verse bo nailainai. Jate muito tongnai ja. Chapter 4 verse 10 no ang poriganai. Hamjakma khe omo twi se, chwng Kaitorno hamjago, a kok ya, bo se chwngno hamjago. Hakhe bini Sajlano rohorwi chwngno sumsokni phiyokna bagwi ratharwi barokjaknani bono rohorkha. Ni bo se chwngno hamjago, haini bagwi Jisu Khristo rohorkha tei ratharwi barokjaknani bagwi, jate chwng mwthangjaknani bagwi. Verse 19. 19 o tamaisa, bo chwngno swkang hamjak rakha, ba chwngbo bono hamjago. oro John, Apostle John tamo sa chwngno hamjakgra kha bo. Hani bagwi je Jisuni hamjakmung mannai, je Kaitorni hamjakmung mannai, borok Kaitorno hamjagwi manphio. Manyarok hamjagwi maya. Mannai simi se hamjagwi mano. Chwng boni hamjakmung maya khe kebo Kaitorno hamjagwi maya. Nirok muito manbaina, nirok sibaina Peter. Peter bo pini swkang sao, Jisu thwinani swkang, kruso rwjaknani swkang, Jisu hai hwnwi sak phaikha boni sagrirokno, "Ang thwinai. Hwnkhe norok jotono salsa oroi poroi wngwi thangbainai, aphuru o jorao hwnkhe ano yakaui jotono khar thangbainai." Hwnkhe Peter tamo hai sa, Peter hai hwnwi sao, "Nwng bui yaka phano ang le yakaya. Ang thwi khe simi se nwng bai swkak manai," hwnwi sao. And aphuru tamo wngkha, swrapsani pore Jisu jephuru Calvary cross o thwio, khachijago, tlangjago, aphuru Peter tin bar goseya wngkha. Je borok ang nono Isor yakaya, thwi khe simi se ano swkak manai hwnwi sanai se, tin bar goseya. Tamoni bagwi bo hamjak thikno, ki Jisuno hamjago, hai phano kwbwi khe hamjagwi maya kho, hamjakma kotor wngmaya kho boni thani. Tamoni hwnmale Jisuni hamjakmano bo sisi siya kho. Jisu thwimani pore se Jisuni hamjakmano kwbwi kwbwi khe borok sio, Kaitorni hamjakmano. Hwnkhe aphuru hwnkhe Jisu thwimani yagulo resurrection ni pore borok kwbwi kwbwi kheno hamjagwi mankha, nijini jibon rwui mankha. Peter bahai khe thwi sisi bwtharjagwi thwi. Cross o, hakhe cross o rwjagwi bokhorok khe tola, khikrok khe saka. Tamo haini ba haini sao, "Ani Subrai hai ang chukya, ano bo hai khe ta rwdi, ani bokhorok tolao khaidi." Omo hai khe bo bwtharjagwi, bwtharjago. Tamoni hwnmale bo aphuru khe kwbwi kwbwino hamjagwi mankha. Kwbangma borok, chwng nugo, bukhuk bai simi Kaitorno hamjago hinwi saya, samung bai hamjakmani. Hwnkhe kwbangma borok bukhuk bai hamjagwi mano. Hai phano nini samung bai nwng kwbwi kwbwi Kaitorno hamjagwi de man? Obo se. Nini samung bai Kaitorno hamjakmani nukya hwnkhe abo dalar hamjakmung. Haile dalar hamjakmung. Nwng kwbwi kwbwi khe hamjak kha hwnkhe nini samung bai hamjaknai. Chwng Kaitor chwngno kwbwi kwbwi khe hamjak kha, samung bai, bukhuk bai hamjak kha, chwngbo omo hai kheno Kaitorno hamjagwi mannai, boni hamjakmung mankha hwnkhe. Abono proshno hwnkhe oro si, nwng Kaitorni hamjakmung de mankha? Nwng Kaitorni hamjakmung manya hwnkhe, bono nwng kwbwi khe hamjagwi manya. Bukhuk bai hamjaknai, bwkha bai hamjagwi manya. Oro tamaisa, Kaitorni oroni chwng hamjakmani abo wngkha, tamo nai? Unconditional. Mungsa condition kwrwi. Kaitor chwngno hamjakmani wngkha mungsa condition kwrwi. Oro condition mane no nwng hamjak khe ang nono hamjaknai. Chini borok mwnwisoni wngkha condition. Ani bwsa haini bagwi se ang bono hamjago. Ani ama haini bagwi se ang bono hamjago. Hai phano Jisuni thani mungsa condition kwrwi, nirok sumsok papi. Hai phano ang hamjago. Roman chapter 5 o chwng nugo, 6 ni simi 8 jora pori kha hwnkhe chwng phan kwrwi wngwi tongphro, chwng sumsogo wngwi tongphro se Jisu Khristo chini bagwi Calvary kruso thwi phaio. Chwng sumsok, chwng chukya, chwng phan kwrwi, boni thani kiphilnani sumsokni bagwi chini mungsa kwrwi. Aphuru se bo chini bagwi Calvary cross o thwi phaio. Mane, chwng Kaitor bai hamjakmani mungsa chini condition kwrwi. Mane, mungsa kwrwi, chukya, mungsa kwrwi. Kaitor bai hamjaknani, Kaitor chini bagwi thwinani omo hai mungsa chini thani kwrwi, phiyaba without condition Jisu Khristo chini bagwi Calvary cross o thwi phaikha. Ani bagwi chwng Kaitor no belai kheno hambai rwthai. Kwbwi kwbwino o kokno sai mannai borok Kaitorno hambai rwo. Kwbangma borok hai hinwi sao, "Ang Kaitorno hamjago." Nwng phano swng nai di, Kaitor no hamjago de hwnkhe definitely je girja phainai jotono hamjago hinwi sao. Haiphano kwbwi kwbwi nwng de hamjakma. Ang norokno sana muchungo, chwng chini swino bo hamjago. Hai re, nirok nok rogo baksa swi tongna, ami tongna, tok tongna. Swino chwng oijo nogo ringwi hamjago. Baksa baksa even nugo swi rok thwila hwnkhe baksa kamani. Omo hai nugo. Emonki swino bo hamjago. Haiphano swi bilati rok pai twi phila hwnkhe hamjagwi thwi khe kabo. Kwbangma ang bo omo hai nugo. Hai re, hamjago. O hamjakmani kokno saya. Nwng kwbwi kwbwino hamjakla hwnkhe nini kwbwi kwbwino Kaitorno hamjakla hwnkhe nwng nini bagwi mungsa uansuk yangnai, Kaitorni bagwi uansugo. Chwng swini bagwi chini jibon rwi manya. Haiphano bwsani bagwi hinkhe nwng nini life risk o phano khiklainai. Tamoni bagwi nini hamjakmani, to o hamjakmani kokno se ang sao. O hamjakmani kok. Kwbangma Kaitorno hamjagwi hwno, haiphano nijini samung se torkuk sinai, hai bwle nijini samung se torkuk sinai, Kaitorni samungno ungklo. Salbwswk nwng Bible pore. I mean, sabru bru nwng Bible de pore. Hwnkhe nwng bahai khe Kaitorno hamjago hinwi sai man. Nwng bwswk yaphar man. Kaitorni bagwi nwng bwswk yaphar. Hai de bara no si yaphar, hwnkhe nwng bahai khe Kaitorno hamjago hinwi sai man. Nini bwsano nwng chabai bara no charwno. Obosoi charwya. Hai bwle chabai bara no nwng charwya. Kaham kuk no si charwnai. Haino nini bwsano, nini hamjakmano. Omo haino nwng Kaitorno kwbwi kwbwino hamjakla hwnkhe nwng charwnai kaham kukno. Haiphano chini borokni, chini dophani thani kwtwma nukjak, bara no se chwng Kaitorno rwna naio. Jephru nwng somoi paisok kha, bebak khaiwi tabukle somoi kwrwi kha, aphuru se nwng Bible porina hwnwi Bible khulogo. Somoi paisok, somoi tabukle paisok kha samung, aphuru se nwng Kaitorno surina hwnwi bokhorok tongo. Swkang se nwng surina nangnai. Swkang se nwng Bible porina nangnai. Swkang se nwng Kaitorni kokno khwnana nangnai. Billy Graham twmaisa, bo busy wngsok laha hwnkhe 4 ghonta suri. Haino normal o hwnkhe salo 3 ghonta suri. Haiphano busy wngsok laha hwnkhe bo 4 ghonta suri hwnsa. Hwnkhe chwng chini borok rok chwng khe twma hwn? Jora kwrwini bagwi suri se manliya hinwi sao. Tar mane nwng Kaitorno bisas chaya, Kaitorni phano bisas chaya. Billy Graham khe sao, ang busy wngsok la hwnkhe 4 ghonta suri tongmani hwnmale Kaitorni uporo ang depend ma khlaio. Hinwi sao. Omo haino chwngbo wngnani nangnai. Chwng, ang tei phano sakha, chwng Kaitorno kwbwi khe bwkha bai hamjakna nangnai. Haino bukhuk bai simi ya. Hwnkhe Kaitorni hamjakma mangnai simi se Kaitorno kwbwi khe hamjagwi mano. Chwng je Kaitorni hamjakmano sai manya sak jora twi Kaitorno hamjagwi maya. Hwnkhe Kaitorno hamjagwi maya hwnkhe Kaitorni kokno bo khwna maya, Kaitorni kokno narwgwi maya, Kaitorni kokni mote tongwi maya. John chapter 14, John chapter 14 verse 23. Ang porinai, Jisu bono hai hwnwi sakha, "Ano hamjaknai borok ani kok khwnanai, hakhe Apha bono hamjaknai, phiya Apha bai ang bini thani phaiwi tongphainai." Ano hamjaknai borok bo ani kok khwnanai. Hai ble, nwng kok ba tabuk sikla sikli rokno romdi. Nwng bwrwi sikla rok, norok muitu narwk bai di. Omo hai khe waisa nugo. Sorry, omo hai khe waisa nugo. Kok ba hamjak hwnkhe chwla phano bwrwi phano hamjak lai kha hwnkhe bwrwi waisa sao, cinema rok bo nugo. Athuk kwrwi khagwi rwdi. Nwng ano kwbwi kwbwi hamjakna hwnkhe chwla athuk kwrwini se khakna naio. Mane impossible, amo, mane amo kok samani. Hai phano athuk kwrwi phano nini bagwi khak rw phainai hinwi sao. Nwng je samani khlainai. Nwng athuk kwrwi khak di hwnkhe athuk kwrwino phano khagwi rw phainai hinwi sao. Tar mane nwng je khlai di mane ang khlainai, ready tongo. Omono kwbwi, omono hamjakmani, hamjakmani bagwi khainai. Hai de, hamjakmani bagwi khainai. Hwnkhe thik no omo hai no chwng Kaitorni bagwi, Kaitorno hamjak lang khe Kaitorni kok khwnanai. Tamoni Kaitorni kok khwna maya, Kaitorno hamjak maya, haini bagwi Kaitorni kok khwna maya. Nini chwng chini sakno hamjak kugo. Haini bagwi Kaitorni kok khnamya. Kaitorno hamjak kuk hwnkhe Kaitorni bagwi chwng pura roi rwnai. Kaitorno chwng hamjak maya. Hwnkhe oro sao je borok Kaitorno hamjaknai, Kaitorni kok khnanai. Hwnkhe Kaitorni kok khnanai mane toma? Kaitorni samungno khlainai. Omono Kaitorni dagimani chwng Bible porikha hwnkhe. Hwnkhe Kaitorno nwng bebakno rwna muchungnai. Emonki nini life Kaitorni bagwi yaphai rwnai. Kaitorno hamjakla hwnkhe. Hwnkhe omono Lobmungo, lobmung swinai hai hwnwi sao, "What shall I render?" Nwng ani bagwi aswk khlaimani ang nono twmano rwsinai hwnwi naitugo. Ba twma khlaisinai, twma rwsinai. Nwng to naitukha. Nwng hamjak hwnkhe naituknai. Je borok kokba nwng haino hai borok sikla rok hamjakmani o thangnai naitugo, jephru no mungsa swk rwnani naitugo. Buma bupha bwsarokno hamjakmani bagwi jephru no mungsa swk rwnani naitugo. Hai de, buma bupha omo hai tongma tongkha, jephru no bwsano khogwi rwna muchukya. Joto se bwsani bagwi. Hai de, nini tong kwrwi se bwsani bagwi. Hwnkhe chwng hamjak hwnkhe chwng rwna naitugo. Kaitorno hamjaknai borok Kaitorno rwna naituknai. Actually buma buphani tongma bwsarokno ma rwrwk, bwkha tongthok rwrwk. Hwnkhe chwngbo obo haino Kaitorno hamjakha mane Kaitorno ma rwrwk, chwng tongthok rwrwk. No, Kaitor bo haino chwngno rwrwk, tongthok rwrwk. Haini bagwi se bo sao, "Ano rwdi, ang norokno rwnai. Ani kok khnadi, ang norokno rwnai." Israel rokno twma saba, "Norok kok khna khe hamari manai, ang norokno hamari rwna muchungo, hai phano kok khna ma khnanai. Kok khnaya hwnkhe norok sason khlaijaknai." Thik no? Kaitor chwngno rwna muchungo. Hwnkhe chwngbo bono hamjakha khe chwng bono rwna muchungo. Tabuk proshno khe nwng hamjago de? Nwng rwmaya mane nwng hamjakya. Bukhuk bai hamjaknai, ang sai tongo bar bar no bukhuk bai hamjaknai. Bukhuk bai mungsa kwrwi, Kaitor wngkha bwkha se naio. Bwkha bai se chwng hamjak kha hwnkhe abo sak samung bai nuknai. Bo chini bagwi Calvary cross o thwikha. Chini bagwi Calvary cross o thwikha, haini bagwi Bible o sao, je bono mannai, je bono poito khlainai borok nijeni bagwi tei thangnani kok kwrwi kha, boni bagwi se. Hai hwnwi sao. Phari thanglainai, 2 Corinthians chapter 5, verse 15. Ang porinai 15. Thangwi tongnairok borok sakni bagwi tongyawi, borokni bagwi thwiwi mwthangwi tisajaknai bini bagwi se tongna twi khe bo bebak borokni bagwi thwikha. Jisu tamoni bagwi thwikha? Thangwi tongnairok borok sakni bagwi tongyawi, borokni bagwi thwiwi mwthangwi tisajaknai bini bagwi se. Tamani so thwiwi mwthangjagwi tisajak Jisu Khristo. Jisu Khristo chini bagwi thwiwi mwthangwi tisajak kha. Tamoni bagwi chini bagwi thwi chwngno mwthangani bagwi. Hwnkhe thangwi tisajakmani khe bo kwthang tongkho, chwngbo mwthangjaknai omono proman rwnani bagwi. Bo Kaitor proman phunuknani bagwi. Hwnkhe chini bagwi thwikha, chini sumsokni bagwi kosto mankha, tabuk kwthang. Hwnkhe chwng thangwi tabuk kubui kubui khe o kokno bisas chanai borok bo nijeni bagwi tei thangnani kok kwrwi kha hinwi sao. Thwiwi nije ani bagwi thwiwi mwthangjaknai boni bagwi se tabuk chwng thangnani. Bible clear. Hwnkhe kubui kubui hamjakma mannai omo haino khlai mano. Hwnkhe chwng Kaitorni kok khna kha, obono proman chwng Kaitorno hamjago. Tei kaisa Romans o bo sao, Romans o, Romans chapter 14, 7 by 8. Ang porinai 7 by 8. Khoroksa phano sakni bagwi simi thangnai bo kwrwi, thwinai bo kwrwi. Verse 8, chwng kwthang tong khe Subraini bagwi no tongo, thwi khe bo Subraini bagwi no thwio, hakhe kwthang tong bo thwiwi thangwi bo chwng Subraini no. Chwng thangwi bo thwi bo Subraini no. Tini thwi khe nwng Subraini aro sogwinai, khwna thwi bo nwng aro no sogwinai, bosor pore thwi bo nwng bo bai no tongwinai. Mane boni no. Thwi bo thang bo boni no. Tar mane chwng thangwi bo Kaitorni borok, thwi bo Kaitorni borok, mwthangjak kha hwnkhe. Haini bagwi ang thwi bo Kaitorni orono sogwinai, thangwi bo aro Kaitorni orono sogwinai, haini bagwi chwng sakni jibono yakaui Kaitorni bagwi chwng khlai mano. Tongmale ang salsa Kaitorni bai tongwinai. chwng oro swngcharo tongmani wngkha Kaitorni samung khlainani bagwi se. Hwnkhe Kaitorno hamjak kha hwnkhe no chwng abono khlai manai. Je borok Kaitorni bagwi thwi mano, bo Kaitorni bagwi thangwi bo mano. Actually, thwinani khe aswk kosto ya, thangnani se teibo kosto. Je borok Kaitorni bagwi tongwi mano, thangwi mano, a borok Kaitorni bagwi thwibo mano. Haiya de? Thwinani aswk kosto ya. Thangwi tongnani se kosto Kaitorni bagwi. Tamoni hwnle nwng bebakno swngcharo Kaitorni bagwi tongsinai khe swngcharno nwng ma yakarnai. Kwbwi kwbwi khe hamjak kha khe, kwbwi kwbwi khe Kaitorni kokno bisas chakha khe nwng abo khlai mano. Nwng naharwi nai di. Tamoni Lord William Carey aswk tongthok chathok England no yakarwi oro ma phaikha. India o thwikha. Mai ma chaya, ma tongkha. Boni tong kwrwi rang save khaijak, aborok bebak Bible, Bangla Bible print khlainani bagwi bo yang rang yaphai rwo. Mai ma chaya wngwi tongo, haphano a rangno bo mai pai chaya. Tamoni bagwi, tamoni bo Kaitorno kwbwi kwbwi khe bisas chao, o swngcharni kosto abo mungsa ya hwnwi bo sio. Haini bagwi kosto manphano bo Kaitorni samungno thakliya. Kwbwi kwbwi khe Kaitorno hamjak maya hwnkhe, jora hamya sok phai khe nwng Kaitorno yakarwi thangnai. Kaham phuru simi nwng tongnai. Kaham phuru ba jotono khai mano. Haiya de? Kwbwi khe nini poito sijaknai khe hamya phuru si, hamya jorao si. Hamya jorao phano nwng Kaitorno yakarya. Kaitorno romwi tongkha, hwnkhe nwng orono nini kwbwi kwbwi poito sijao. Je borok thwinani bagwi sakno jugalo, Kaitorni bagwi thangwi bo mano. So, achai kwtal wngmani pore chwng uansuknani nangnai, chwng srai srai wngnani nangnai, ang Kaitorni de na ang Soitanni de? Nwng kwbwi kwbwi achai kwtal wngkhe nwng Kaitorni. Hwnkhe nwng Kaitorno hamjak manai. Hwnkhe nwng Kaitorni wngya hwnkhe nwng Soitanni. Nwng Soitanni khe tongma swngcharno nwng hamjaknai. Kaitorni sai swngcharno hamjak kuknai. Swngcharni manwi khwnwino hamjak kuknai Kaitorni, Kaitor rwnai hwnmani sai. Hwnkhe tabuk orono chwng bujiwi na mano, ang Kaitorni de, ang na Soitanni de. Soitanni hwnkhe haino hai, nwng swngcharni manwi khwnwino hamjak kuknai, nwng Kaitorni hwnkhe Kaitorno no hamjak kuknai. Chwng uansugwi naithai. Je borok bomo ani, bomo nini uansuk maya, a borok wngkha tamo hwnsinai Kaitorni ya. Hwnkhe baksa kwbangma borok uansuknani rwngya. Emonki Khristan hwnwi gosinai rok suduno dosomangso roya, tithe, 1/10 roya. Tar mane borok uansuk maya, omo Kaitorni, omo ani. Bible o sao, tithe mane Kaitorni. Actually, dosomangso mane tamo ba? Dosomangso mane no bebak Kaitorni. Hai phano obo chwng dosomangso romani abo 10 bak no Kaitorni. Ek bak Kaitorni, 10 bager ek bak Kaitorni. Abo kok ya. Tamo hwnkhe bebak Kaitor romani, haini bagwi ang Kaitorno hamjagwi, Kaitorno khusi wngwi ano roi tongmani no ang haino 10 bager ek bak rokha. Obo se. Omo tamo Kaitorni, bebak Kaitorni hwnwi nwng sakthangno gosoi namani. Haini bagwi Kaitorni samung tangjaknani bagwi, Kaitorni samung cholinani bagwi ang omo rwo. Kwbangma borok kwbwi kwbwi Khristan dosomangso ya. 20, tamo nai 1/10, borok 120, tamo nai 2/10 rwo. Ang bo haino, ang 1/10 ni sai kwbang rwo. Ang gosimani kok ya, saksano kungchuk rwmani kok ya. Tamoni hwnba ang waisusu ang uansugo kisisa obo bai chole manani belai kosto. Hwnkhe Billy Graham sama haino bo jora, mane samung bangsuk hwnkhe 4 ghonta surima hai. Ang bo haino, ang rang kom bai chole manani belai kosto o maso hwnwi uansukha hwnkhe aphuru ang tamo nai 2/10 ya, like 15/10, na, na, 1.5/10, omo hai rok rwo. 100 o 15 rok, omo hai khe rwo. Tamoni hwnmale Kaitorni phan bai ang cholinai. Omo hai se ani phan bai ang choli maya. Hwnkhe nwng kwbwi kwbwi khe Kaitorno hamjak mankha hwnkhe nwng Kaitorno rwnai, bomo Kaitor, bomo Kaitorni, bomo ani nwng bujinai. Chwng Malakhaio nugo, Malakhaio Israel rok sumsok wngte wngte wngkha, borok bomo borokni, bomo Kaitorno rwthai borok bujiliya. Hwnkhe nwng bomo nini, bomo Kaitorni bujiya, okay, je borok, kokbai rwngdi, omo phonani, omo ani, je siya borok tongma bo khainai. A borok actually tlangwi thangnai. Buini no bo tlangnai. Mane hai tlang thangnai ta, hwnkhe o borok tongma bo sikok. Hai de sikok. Kwbangma borok, twmani borok kho. Actually bo, boni thani omo hai uansuknani giyan kwrwi je omo buini, omo ani ya hwnwi uansuknani borokni thani kwrwi. Buini bo ani, ani bo ani, hai se borok. Buini bo ani, ani bo ani, bebakno ani. Chwng twmani buini no naiya ba, naiya rok twmani naiya, omo buini. Ani no ang nao, buini no ang buini no naiya, buini no buini no rok. Omo haino, dosomangso hwnkhe Kaitorni. Khristian rok aswk sithai, dosomangso hwnkhe Kaitorni. Kaitorno rwthai. Of course, Kaitor, bebak Kaitorni. Hai phano bebak Kaitorni hwnwi bwkhao chongmani no aswk nono. Tamoni tei bad baki ani nukhung solinai. Omo hai. Hai phano twma kwbangma borok Kaitorno bisas chaya je, omo Kaitorni hwnwi uansukya rok hwnkhe twma bebakno ani. Kulok khe simi se kwbangma borok hai hwnwi sao, "Oh, beton komni bagwi dosomangso rwmaya." Kwbangma wngkha le rwma khama. Kwbangma khe se tei rwmaya wngnai. Hai de 10,000 wngkha bwswk, 10,000 beton mankhe 1,000 kwlaio. 1,000 no se nwng rwmaya, 1 lakh beton maphuru nwng rwmanai de, 10,000 kwlai thango 1 lakh, muitu narwkdi 10,000. 1,000 no se nwng rwmaya hwnkhe 10,000 nwng bahai khe rwnai? Kwbangma omo hai borok ang nukha. Omo hai kok samani. Omo nini bwkha se. Nini bwkha se chikon. Haini bagwi se nwng rwmaya. Nwng Kaitorno hamjakmaya. Nini bwsa sankha hwnkhe nwng rohoi rw tongno. Hai ble, rwo. Tamo khe nwng bono hamjago. Hai ble solok nai phano roho. Nwng bono hamjago. Kaitorno hamjak khe nwng oboisoi rwnai. Kaitorno solok nai rwdi hwnya. Nini tongmano se rwdi. Bono bo 10 bager ek bag se rwdi hwnya. Ordek rwdi hwnya. Nwng kwbwi kwbwi khe hamjak khe nwng rwi mano. Pros kok hwnkhe nwng se hamjakya. Hamjakya ni bagwi no rwi maya. Nwng hamjak khe Kaitorni, Kaitor, tamani chwng Kaitor no rang, mane offering, donation, tithe, omo hai rok Kaitorni ha phuarnani bagwi. Kaitorni ha phuarni bagwi se. Hwnkhe nwng Kaitorno, Kaitorni ha phuarnani se muchukya, rwya mane Kaitorni ha phuarnani muchukya, tamani nwng Kaitorno hamjakya. Hai ble. Nwng nini bwsa lekha porinani hwnkhe, hwnkhe ta porisidi, rang baidro de hono, teibo poridi. Muni wngwi phano khatiwi rang kisa kisa tongmani chai phano nwng roho. Tamoni hwnmale kuchuk bai wngna muchungo. Nini bwsano kuchuk khe nainani muchungo. Chwng omo haino Kaitorni hano phuarna muchungo. Haini bagwino chwng offering ba dosomangso chwng rwo. Hwnkhe abo proshno hwnkhe nwng hamjak hwnkhe nwng rwnai. Nwng rwya hwnkhe Bible o sao nwng Kaitorni thani khogwi se tongo hwnwi sa. Israel rokno Kaitor hai hwnwi sao, phaidi Malakhai o thangnai, Malakhai chapter 3, Mathai ni swkang doro, Old Testament ni paithak, chapter 3, verse 10. Ang porinai, verse 10. Ani nogo chamung kwplwng tongna twi khe ani rwbam nogo, okay, 6 ni simi ang porisinai 10 jora. Tamni hwnba ang se Subraiyung, ang swlaijakya. Aboni bagwi norok o Jakobni bosong tabukbo komorwi thangya kho. Norokni chuchu borani sakni simino norok ani raidani uslu baiwi aborokno rakhok liya gwja. Ani thani kiphil di, hakhe ang bo nini thani kiphilnai hwnwi phan kwrak Subraiyung sao. Tamo khe chwng bahai khe kiphilnai hwnwi nwng sao. Borok Kaitorno sekproui da man? Borok Kaitorno seproui da man? Hai phano norok le ano sepro kha. Tamo khe norok sao, bahai khe chwng nono sepro kha ba? Chi-o kaisa rwma rogo sekpro-o. Norok swraimung nangjak, tamni hwnba norokni bebak dopharokno sekpro-o. Ani nogo chomung kupulung tongnai, tongna twi khe ani rwban nogo norokni bebak kaisa-o kaisano tubu di, hakhe ano amjogwi nai di, hwnwi Kwplaisa Subraiyung sao. Nai di, ang nokhani tailamrok phiyogwi hamari supungwi kwsa rwui rw de rw ya nai di. Oro twmaisa. Nirok ano seproui nabai kha, khogwi nao ano robbing, you're robbing me, seproui nao. Hwnkhe borok siya bahai khe nono sepre kha hwnwi chwngo. Chini dopha bo tak omo hai no. Chwng omono uansuk thai. Seproui nao. Nwng dosomangso rwya mano nwng Kaitorni seprwi namani. Nwng offering rwya khe nwng Kaitorni seprwi namani hwnwi oro clear swijak. Age Abrahamni molni simino borok dosomangso rwi phaijak. Abraham bo Melkizedekno dosomangso rw. Swmai kwcham nugo. Hai phano Israel rok twmang te Kaitorno chalte, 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 chalte ronani wngliya. Rwya wngwi thangbaikha. Basi rokno se rosinai, roibo haya rokno se rosinai. Nije puila swkang uansugwi oro rw. Omo haino hinkhe nirok ano khogo, ani thani khok kha, ano seprwi nakha. Hai borok swngo, "Nwng chwng bahai khe sepre kha, Probhu?" hwnwi swnglai. Dosomangso rwya, offering rwya. Hinkhe tei twma sa, 10-o sao, "Nirok ano roi nai di, amjogwi nai di, ani nirokno bahai khe swpwngwi rwya tong." Chwng uansuk thai obo, chini dopha bahai aswk kwlwkjak. Nirok ang khoroksa Mizoramni bo wngkha Boro jat, hai phano Mizo Presbyterian o age pastor tongmani 10 bosor tei bwswk bo ulo chini mission o join khai phaikha, hwnkhe tak chwng colleagues. Bo sai khna rwmani Presbyterian, Mizoram Presbyterian Church, waisa waisu Mizoram government se borokni oro rang solok manao, aswk rang kwbang khe nai nai sidi. Tani bagwi chwrai chikonsa school o porinai, class 5 o porinai phano pocket money hinwi bupha bai rwi rohorjak hwnkhe bono borok dosomangso ronai. Student kwbangma tongo chini oro. College o porinai rok stipend ma bai. Nirok dosomangso de robai? Roya na. Rok phano khoroksa soksa de rok 100. Hwnkhe chwng uansuk thai. Tabo Mizoram boro, chwng boro nai nai di. Chwng itihas nai nai kha khe age boro tongmani borok, tabuk borok boro. Tamo hwnmale kothoma kaham, of course. Borok borok puila sok phaila ha. Tabuk Kaitorno rola hwnkhe, oro Kaitor sao, "Ang nirokno swpwngwi ni ronai," hinwi sao. Ano amjok di. Test khai nai di hinwi sao, ano test khai nai di. Chwng twmani bagwi romaya, Kaitorno bisas chaya, Kaitorni phanno bisas chaya, Kaitorno hamjagwi maya. Haini bagwi bara no se rwo. Ang again, again sai tongo nirokno, tamoni hwnba ang dophano hamjakmani bagwi se kokno sai tongo. Nirok mothano rang, nirok one ten yaphaibo, dosomangso yaphaibo, offering roibo, aro ang mungsa manani kwrwi. Okay? Hai phano nirok hamnani bagwi se ang sai tongo. Ang le ang sai tongo, ang jora juri, jora juru o, one ten ya, one, sorry, 100 o 10% ang roya, 15% rwo. Waisu su khe 20% rwo ang. Tabuk jora Kaitor ano masa ya khe tong rwya kho. Hani bagwi nirok hanani bagwi se ang sao, rodi. Kaitorno amjogwi nai di. Kaitor nono twma khlai maya tong. Dosomangso ronani, jotono ronani kok. Nwng mungsa, aj dosomangso mane ang chakri khai kheno ronai, obo simi, obo ya, chakri rokni simi dosomangso ya. Dosomangso mane nini oro bebak no, nini sok phaio, labh hisabe sok phaio, ba mano, income khai mano, abono no nwng dosomangso. Data phalwi, mothasa phalwi 10 taka mankha hwnkhe 1 taka. Abo dosomangso. Chakri khainai rokni simi ya. Jotono dosomangso. Ano amjogwi nai di. Hinwi sa, amjogwi nai di. Chwng bara no ta rw di. Puila swkang Ang khe beton mankhe no, honorarium mankha khe no, ang kaham kaham no saiwi side o narwk rwnai. Kaitor no swkang. Hwnkhe ang roibar phaikha hwnkhe bono waisa waisa to pogo. Hwnkhe teini dino hai phano bono already khagwi narwkjak. Khe omo hai khe rw bara no ta rwdi. Bara no chwng swi no si rw. Hai bwle chwng bara no swi no si rw. Hwnkhe nwng bara no Kaitor no rwla hwnkhe nwng Kaitor no swi swk dam, swi bai baksa no dam khlaio. Swi bai baksa khe nwng nugo. Hwnkhe Kaitor nono bahai khe hamari rwnai. Ang nirokno kok nono sana muchungo. Haino hai chini dopha Khristian wngmani baksa jaga Golden Jubilee khaikha, baksa jaga Silver Jubilee khaikha. But twmani chwng tabukbo, of course, pholani hamari to nukya no, physical hamari bo nukya. Hai re, chwng buini oro rok thang naikha khe nugo, borokni emon ki physical hamari se rwno. Of course, chwng physical hamari no aswk uansuknani kok ya. Hai phano Kaitor promise khlaimani tongo, kok rwmani tongo, "Ang rwnai, ano amjogwi naidi." Tamoni hwnmale chwng Kaitorno bwskango rwya. Ta Kaitorni samung tangnai, Bible college porinai rok thangnaibo, of course, jotono haiya, hai phano kwbang kukno chakri manliya. Porewi kaham khe pass khaimaliya, aborokno songkha kwbang kuk. Kwbwi kwbwino Kaitorni bagwi tangsinai hinwi nukya. Engineer, doctor rok nokhorwi phaidi Kaitorni samung tangnai hinwi. Thai swkang no rwdi. Sebo thai swkang. Je kaham kuk. Bole je chukya se ongkhai phaisinai. Hingke Kaitor o dophano bai khe hamari rwnai. Of course, Kaitor jephano no use khlai mano. Hai phano bwkha nango, bwkha. Buini dopha rogo engineer, doctor ongkhorwi phainai. Waisa waisa ang omo World Conference rok hinwi SAICS rogo ang thango, kwbangma podre pod jagani bidesh rokni phaibai. Hwnkhe borokni background nai naikha hwnkhe jotto borok high qualified, baksa ba doctor, medical doctor, baksa ba engineer, baksa ba PhD, omo hai rok se Kaitorni samung tangnai hinwi ongkhorwi phaio. Hwnkhe ani ang borok bai kok salaikha ang mungsa sanani kwrwi, bwkhe tamo ani mungsa experience kwrwi. Just regular 12 pass khaikha, boni pore ang distance o graduate khaikha. Bas, borokni experience, qualification bai ani mungsa salainani kwrwi. Hwnkhe chini borok bo highly educated, first class pass khlainai rok, hwnkhe high degree nanai rok, borok ongkhai paikha hwnkhe borok teibo ani sai teibo kaham khe khai kuk manai. Hai de, hani bagwi ang encourage khaio chini sikla rok tongnai rokno, nirok PhD khaimani pore nini bagwi khaisinai hinwi ta uansuk di. Kaitorni samungo ang khainai hinwi uansuk di. Kaitorni thani ongkhai phaidi. Hwnkhe Kaitor nini nukhungno hamari rwnai, nono hamari rwnai, teibo nini dopha bo hamari wngnai. Oro sao, ano amjogwi naidi. Ano amjogwi naidi. Nwng kwbwi kwbwino achai kwtal hwnwi uansukha, kwbwi kwbwino Kaitorni bwsani hwnwi, Kaitorni bwsa wngkha hwnwi uansukha hwnkhe, nwng nini bagwi thangnani, nini bagwi thangwi tongnani kok ya, Kaitorni bagwi se thangwi tongnani kok. Chwng chini liya, ang Apostle Paul sao, ang ani liya, ang Kaitorni bagwi se. Galatians chapter 2 verse 20. Jisu se ani bisingo tongo, ang liya hinwi sao. Nwng jodi nini bagwino tongkha, hwnkhe nwng swraijak. Nwng Kaitorni bagwi thangwi tongmaya mane nwng nini swraimung nangjak. Mane nwng nini swraimungni yakni yok ya kho, tar mane nwng mwthangjak ya kho. Jephuru chwng Kaitorni bagwi kwthang tongo, Kaitorni bagwi kosto mano, chwng chwngsasa, Kaitor bai chwngsasa khlaijaknai, Kaitor bai kuchugo tisajaknai. Khe achai kwtal wngmani bagwi, achai kwtal wngmani yagulo chwng chini liya. Kaitorni bagwi se, o bwsak ani liya, Kaitorni bagwi se. First Corinthians chapter 6 verse 20 o sao, chini bisingo, ani bwsak kha Phola Kwtharni nokthar. Hwnkhe Phola Kwtharni nokthar hwnkhe tei kaisa sana muchungo, Phola Kwtharni nokthar hwnwi nwng uansuk kha hwnkhe o bwsak bai nwng bahai khe hamya samungo sogwi man? Nwng bahai khe hamya samung khlai man? Nwng khokmani takbo khogwi tongkho, nungmani takbo nungwi tongkho, waijamani takbo waijai tongkho. Hwnkhe nwng bahai khe nini o phola, o noktharo Kaitor tongwi manai? Phola Kwtharni nokthar mane nini bising Phola Kwthar tongo. Hai de nwng nini nogo muskhi rok, khi rok rungwi rok hwnkhe nwng twk tongmano, hoku rok rungwi rok hwnkhe. Hoku biri nungmani tamba, biri nungmani hwnkhe nwng hoku chubui tongkha. Hwnkhe bo nwng rwkhlai tongmani se kwlai sio Kaitor no, hai de kuai chao, khoni chao. Of course, nwng chaui mano, ang bo chao age. Jephru ang sika omo ani bwsak Phola Kwtharni nokthar, ani right kwrwi ang omorok khlainani. Tamoni hwnmale ang Kaitorno se tongdi hwngo, de hamya tongmano ang rwkhlainani naio. Omono change. Obo kheno chwng Kaitorni bagwi khlai mano, obono chwng naituknani nangnai. Kaitorni bagwi ang tamo khlai man? Psalm number 116 chwng porimani, verse 12, Kaitorni bagwi ang tamo khlai man? Aswk bo ani bagwi khlaimani. Verse 13 o khe tamo sa, ang, "I will take up the cup." English o khe sao, "I will take up the cup." Ang Kaitorni o khurino nanai hinwi sa. Khuri tamo? Jisu samani muitu de tong? Bo thwinani swkang, kruso rojak thwinani swkang, Gethsemane bagano thangwi suri phro, "Apha, o khurino norma kheba norsidi. Hai phano nini muchung twino wngthung." O khuri tamo? Khuri wngkha kosto. Hwnkhe nwng Kaitorni bagwi thangwi tongnai hwnkhe nwng kosto mannai. Jisu bo sao John o, "Nwng ani bwsang, nwng ani hinkhe borokrok nono naisrenai." Tamoni hwnmale ano naisreo, nono bo naisrenai. Mane nwng naisrejaknai, nwng bui bai podre pod khlaijaknai, hojaknai, o swngcharo benefit manya phano wngnai, hai phano nwng Kaitorno yakaya. Obo se Sami sao, lobmung swinai sao, "Ang nini khurino tisanai, nanai." Mane nini bagwi ang kosto mankhe manwi tongnai hwnmani kok. Kosto wngkhe nwng yakakha. Rang kwbangma khe kaisa se dosomangso rwsinai. Sujukma khe kaisa se girja thangsinai. Obo de Christian? Obo Christian ya. Abo nwng kwbwi kwbwi khe Kaitorni hamjakma manya kho. Tei chwng kwthang tongmani wngkha Kaitorni hano phuarnani bagwi se, Kaitorni kokno pirnani bagwi se. Hwnkhe rang romani ang ani, ang pirmaliya ba ang rang roi phano buino Kaitorni kok pirnani bagwi chubao. Je Kaitorni kok pirnai hwnwi borokno chubajak thung. Karon borokni nukhung tongo. Omo se ang romani. Of course, chini Tripura o kwbangma pastor rok, kwbangma chonghor rok bo omo hai ang tei phano sakha, Kaitorni samungni bagwi liya. Nije bohok thangwi tongmani bagwi se. Ang khe, ang direct no sao, ang bo haino ang Kaitorni samung tangmaya hwnkhe, ang, I mean, Kaitorni samung tangmani bagwi ani bwkha kwrwi hinkhe ang rang bo nathai kwrwi. Salsa Bible poriya hwnkhe ang rang phul nathai kwrwi. Tongmani bui yaphamani nono roi tong, nwng samung tangmani bagwi full worker ni bagwi se nwng rojak. Hwnkhe nwng nanani kok kwrwi. Yakai thangdi. Kheto khai chaidi, chakri khai chaidi. Samung Kaitorni rang tangwi hwnwi nawani kok kwrwi. Tongmani nwng tangyawi nala hwnkhe nwng dalar sawi nawo, nwng sikok. Omo se ani kok hwnkhe. Hwnkhe Kaitorni samungo, of course, pastor rokni simi se. Chwng jotono samung. Chwng jotoni no samung. Boni bung tas kama, Schindler List, Schindler List ni, Jews, Ditiyo Biswa Juddho o Jews rokno Hitler kwbangma bwtharkha. O Schindler bo kwbangma Jihudi rokno paiwi boni company o tlangkha. Bo samung nangya, aswk company o aswk borok samung nangya. Hai phano bo hajar hajar pai tlangwi Jews no mwthangkha. Tamoni hwnle Hitler bebak Jews no bwtharnani naimani. Hwnkhe bo pai tlangwi boni company o rang khoros baksa buksu kwbangma phalwi bo, emonki ulo khe company bo phalwi bo paibaikha Jews rokno. Boni bebak tongkwrwi phalwi rwbaikha. Hwnkhe paithago bo twmai ho, paithago boni gari kaisa tongkho. Yastan kaisa, gari kaisa. Hwnkhe gari no naiwi bo kabo. O gari phal rokha hwnkhe ang tei koyekjon tei khoroknwi khoroktham Jews no bo paiwi borokno mwthang mankha mo hwnwi bo kabo. Tabuk Jews rok bono bwswk respect khai. Actually bo wngkha America ni. Haini bagwi America bwswk hamari mankha nukha. Bible o sao, Abraham no sao, "Nono je hamari rwnai, ang borokno hamari rwnai. Borok bo hamari mannai. Norokno je birodi, borokno ang, norokno je swrainai, ang borokno, borok bo swraimung mannai." America rok tongmani aswk hamari mannai. Jews rokno khlaimani bagwi. Omo haino o borok haino chwngbo ani o tei kisa khlai kha hwnkhe ang tei kisa Kaitorni borokno mwthangwi mankha ma. Ang tei kisa yaphar kha hwnkhe o yapharma bai tei kisa ani dopha mwthangjagwi mankha ma. Obo chini bwkhao tongna nangnai. America chwng history nai naikha hwnkhe borok wngkha England rokni hoite migrate wngwi thangmani. Aboroni real borok age Red Indian. Hwnkhe puila swkang borok thangphuru twma, puila swkang borok girja nok tangrok. Borokni nok kwrwi, hai ri swngwi aro thulai tongo je girja nok pai asa. Girja nok tangrok. Girja nok tangmani pore school tangrok. School tangmani pore si borok nijani nok tang. Tamani Kaitorno puila swkang first priority. Chwng jodi chini dopha bo Kaitorno swkang rokha hwnkhe Kaitor chwngno rwnai. Rajniti chwngno romaya, Kaitor chwngno rwnai. Hani bagwi je phano khaithwng, nwng politician phano wngthwng, hai phano Kaitorno swkang wngna nangnai. Nwng chakri khainai phano wngthwng, hai phano nwng Kaitorno swkang. Hwnkhe Kaitor hamari rwnai. Mathai 6 ni 33 muitu narwk bai di. Puila Kaitorni hani bagwi se uansuk gra di, Kaitorni kahamni bagwi se uansuk gra di, hwnkhe Kaitor bebakno rwnai. First seek the kingdom of God and his righteousness, and everything will be added unto you. Hinwi sa. Hwnkhe muitu narwk bai di, o Sam lobmung samani, kai nwng aswk ani bagwi khaimani, ang nini bagwi twma khlai sinai, naituk di. Naituk khe Kaitor phunuknai. Hwnkhe obono khaikha hwnkhe no Kaitor hamari rwnai. Phaidi surinai. Chuknohani kwthang kwplai maya gwnang Kaitor, nono khakchang bai hambai rw Apha. Chwng nini thani chukya, hai phano Kaitor, nini hamjakma se chwngno chuk rwo, nini khariyokma se chwngno chuk rwo. O Apha, nwng chwngno chuba di, phan rw di. Nini thani bebak yapharwi Subrai Jisu nwng bai suri sana.